ሻሎም ሻሎም ቤተሰብ እግዚኣብሔር ኣምላኽ፣ ከመይ ጸኒሕኩም? Shalom, Guds församling, Guds frid vare med er. ኣነ ሓውኹም ሰላሓዲን ምስ ሓውና ሴም ካብ ናይ CRG ስቱድዮ ኢና መጺና ዘለና። Det är er broder Saladin med er broder Sem. Vi kommer från CRG studio. እዚ ንጎ ንጎ ድፍኖ ንዝበለጸ መዓልቲ ዝበለጸ ቃል ዝብል ፕሮግራምና እዩ። Och det här är programmet Det bästa ordet för den bästa dagen. ሎሚ ድማ ነዚ መዓልቲ ዝኸውን ናይ ህይወት ቃል ክንካፈል ኢና። Och idag ska vi få ta del av ord för den här dagen. ሎሚ እንካፈሎ ቃል ክርስቶስ ህይወትና እዩ ድብል እዩ። Och dagens ord det är Kristus är vårt liv. ዋው! መጽሓፍ ቅዱስ ቆሎሴ ምዕራፍ 1 ጥቕሲ 27። I Kolosserbrevet kapitel 1, vers 27 står det. ሃብቲ ክብሩ ነዚ ምስጢር እዚ ኣብ ኣህዛብ እንታይ ምዃኑ ከፍልጥ ንዝደለዮ ንሱ ክርስቶስ ኣባኻትኩም ተስፋ ክብሪ እዩ። Det står: Gud ville visa dem vilket rik härlighet denna hemligheten är bland hedningar, Kristus i er, härlighetens hopp. ዋው! ርኢኹም፣ ናይ ክርስትና ህይወት ናይ ሰብ ህይወት ዘይኮነ ናይ ክርስቶስ ህይወት እዩ። Så ser ni, det kristna livet, det är inte en människopersons liv, det är Kristus liv. ንክርስቶስ ክንቅበል ከለና ህይወቱ ኢና ተቐቢልናዮ። När vi tog emot Kristus i våra liv, vi tog emot hans liv. ክርስቶስ ህይወትና እዩ ኮይኑ። Så Kristus har blivit vårt liv. እቲ ናይ ሰብ ህይወት ዝወደቐ ዝነበረ ኣብ ውሽጥና በቲ ናይ ክብሪ ህይወት ናይ ክርስቶስ እዩ ተቐይሩ። Så det fallna identitet vi hade tidigare har blivit förändrat genom det nya livet i Kristus. ስለዚ ሕጂ ኣነ ንስኹምን ብእምነት ንነብሮ ዘለና ህይወት ክርስቶስ እዩ። Så det livet vi lever nu i tron, det är Kristus liv. እዚ ህይወት እዚ ናይ ክብሪ ህይወት እዩ። Det här livet är härlighetens liv. ስለዚ ኩሉ ግዜ ህይወትና ንቕድሚትን ንላዕልን ጥራሕ ክኸውን ዘለዎ። Och det är därför vårt liv endast behöver vara framåt och uppåt. ኩሉ ግዜ ካብ ክብሪ ናብ ክብሪ ጥራሕ ክንሓስብ ኣለና። Vi behöver alltid tänka att det ska gå från härlighet till härlighet. ምኽንያቱ ክርስቶስ ህይወትና እዩ። Och det är för att Kristus är vårt liv. ኢየሱስ ንዘለኣለም ጎይታ እዩ። እዚ ህይወት እዚ ናይ ቅብኣት ህይወት እዩ። Det här livet är en smörjelses liv från Herren. ኣብዚ ህይወት እዚ ኾንካ ኣይክእልን እየ ድብል ቋንቋ ኣይሰርሕን እዩ። När man lever i det här livet så finns inte det här ordspråket "jag kan inte". ስለዚ እዩ ኣብ ፊልጲ 4:13 I Filipperbrevet 4:13, በቲ ዝህበኒ ሓይሊ ብክርስቶስ ንኹሉ ይኽእሎ እየ ኢሉ። Och där står det, i vers 13 står det: "Allt förmår jag i honom som ger mig kraft." ዋው! ርኢኹም፣ በቲ ዝበኒ ሓይሊ ብክርስቶስ ንኹሉ ይኽእሎ እየ። Så allt förmår jag göra med den kraften jag får av Kristus. ማለት በዚ ኣብ ውሽጥና ዘሎ ቅብኣት፣ በዚ ኣብ ውሽጥና ዘሎ ናይ ቅብኣት ህይወት ብኡ ዘይንኽእሎ ነገር የለን። Så med det smörjelse och med det Kristus vi har i oss så finns det ingenting vi inte kan uppnå. ካብዚ ህይወት እዚ ዝተላዕለ ኩሉ ግዜ ብዓወት ክንመላለስ ፍቓድ ኣምላኽ እዩ። Så med det här livet vi har fått i oss så har vi fått möjligheten att leva i seger alltid. ብኻልእ ኣዘራርባ ናይ ክርስትና ህይወት ዘይወድቕ ህይወት እዩ። Så med andra ord, det kristna livet är ett liv som inte ramlar eller faller. ናይ ክርስትና ህይወት ዘይደክም ህይወት እዩ። Så det kristna livet är ett liv där du inte lever i trötthet. ስለዚ ኣእምሮና ንለውጦ፣ ሓንሳብ ክወድቕ እየ፣ ሓንሳብ ክትስእ እየ ኣይንበል። ኖ፣ ናይ ክርስትና ህይወት ምውዳቕ የብሉ። Så låt oss förnya vårt sinne. Det är inte en dag att man faller av och andra dagen man reser sig upp. Nej, det är ett liv där du går i seger. እዚ ህይወት እዚ ናይ ፍጽምና፣ ናይ ኤክሰለንስ፣ ናይ ብሉጽነት ህይወት እዩ። Det här livet är ett liv där man gör allt excellent, där man går framåt och i seger. ስለዚ በዚ ህይወት እዚ ናይ ፐርፌክሽን ናብራ ክንነብር ንኽእል ኢና። Så med det här livet vi har fått så har vi fått möjligheten att leva i perfektion. ንስኹም ብሉጻትን ክቡራትን ኢኹም። Ni är välsignade och segrare.